Pamiarsa, sasampun kabungkah, Pantai Kuta ngawit karauhin pangunjung. Yadiastun durung ramia, nanging krama miwah pedagang nyanggra becik kawijakan inucap. Désa Adat Kuta taler pacang nureksain pangrauh pangunjung miwah pedagang. Silih tunggilnyané nénten nadosang pedagang madolan yéning durung polih vaksin jangkep. Bendésa Adat Kuta Wayan Wasista ngwedarang ring pamungkahan Pantai Kuta, janten para pedagang kadadosang madolan. Nanging kutamayang majeng pedagang sané sampun polih vaksin jangkep. Majeng pedagang sané durung polih vaksin kapertama wiadin kaping kalih, nénten kadadosang madolan. Malarapan uger-uger inucap, krama mangdané sayan éling kawéntenan vaksinasi dahat kabuatang majeng kaséhatan tur wewidanganipun. Wasista ngwewehin krama Kuta sané salami puniki wantah ngandelang séktor pariwisata anggén panyokong ékonomi, janten marasa berat pisan Pantai Kuta katutup. Ring pamungkahan genah wisata sané mangkin, daweg riin sampun kaptiang olih krama. Yéning pariwisata Bali prasida sayan nglimbak, janten krama pamekas sané jenek ring Kuta keni wesanan panglimbakan inucap. Paiketan dané taler dahat nyanggra becik kamedalannyané Surat Edaran Nomor 15 Warsa 2021, indik pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat ring Provinsi Bali. Munggah ring SE Gubernur nadosang daya tarik wisata, alam, budaya, buatan, spiritual miwah désa wisata antuk uji coba. Yadiastun kabungkah pangunjung kapatutang nglaksanayang prokés, pangrauh pangunjung taler kawatesin wantah 50%. Panureksan katicapang malih majeng pangunjung malarapan ngedunang petugas jaga baya miwah pecalang sané kasokong ring kawéntenan aplikasi Peduli Lindungi. Denpos nguningayang.